Қауымығығыд хүрмәтлі редакция хезмәткәрләре. Һеҙҙең тапшырыу аша 1979 елда Ғафури районы Сәйет Баба урта мәктәбен тамамлаған классташтарыма ҡайнар сәләмемде еткергә, уларҙы осрашыуға саҡырға теләйем тип хат яҙа Рәсүл Таҡы юлы Ғилманов. Беҙ 10 Б классы 35 уҡыусы, 20 егет һәм 15 ҡыҙ өлгөргәнлек аттестаты алып оло юлға аяҡ баҫтыҡ. Быйыл уҡып бөтөүгә 40 йыл тулды. Төрлөбөҙ төрлө яҡтарға китеп, төрлө һөнәр эйәләре булдыҡ. Нимәгә генә тотонһаҡ та, эшебеҙҙе намыҫлы башҡарырға тырыштыҡ. Нисәмә йылдар уҙһа ла, тыуған мәктәбебеҙ тик яҡшы хәтирәләр менән генә иҫтә ҡалған. Октябрятка инеүме, пионер костюрҙарымы, Тимурсылар командаһында йөрөүме, иң күңеллеһе моғайын колхозға бәрәңгегә йөрөү булғандыр. Эшкә тип әйтһәләр, ура ҡысҡыра торғайныҡ. Уҡытыусыларыбыҙ да бик һәйбәт булдылар. Белемле, изге күңелле, күркәм холҡло, ныҡышмал талапсандар. Башланғыс синыфта беҙҙе Башҡортостандың мәғариф отличнигы Ибраһим Сабир улы Мәүлид Ҡолов ҡаршы алды. Ул беҙгә уҡыу яҙыу серләрен генә өйрәтеп ҡалманы, кешелеклек, намыҫлыҡ, татыулыҡ төшөнсәләрен дә һеңдерҙе. 4 синыфтан 8-гә тиклем беҙҙе Фаҙила Лоҡман ҡыҙы Юлдыбаева алып китте. Ул талапсан, үҙ эшен һөйөп, бөтә күңелен һалып башҡарҙы. Беҙҙе әсәлдәрсә ҡурсалап, ауырлыҡтарҙан һаҡлап, яңы үрҙәргә әйләне. 9-10 синыфтарда Рәсәй Федерацияһының мәғариф отличнигы Әхсән Әйүп улы Шарипов беҙҙең класты етәкләне. Ул беҙҙең өсөн уҡытыусы ғына түгел, иптәш тә, дуҫ та, кәңәшсе лә булды. Төрлө саҡтар булғандыр, тик Әхсән Әйүп улы бер ваҡытта ла беҙгә тауыш күтәреп өндәшмәне. Ғөммән беҙгә үҙ фәнен яҡшы белгән уҡытыусылар белемләште. Зәйтүнә Зиннәт ҡыҙы, Альмира Миньяр ҡыҙы, Рәзәнә Фәррәх ҡыҙы, Миндел Йомағол улы, Ғиндулла Ширияздан улы һәм башҡалар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡайһы бер класташтарыбыҙ һәм уҡытыусыларыбыҙ араларыбыҙҙан китеп барды. Улар беҙҙең күңелдә тик яҡшы хәтирәләр булып һаҡлана. Ҡалғандарыбыҙға иҫәнлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете, балаларның изгелектәрен күреп, шатлыҡ, ҡыуаныстарға төрөнөп, оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Ҡайнар сәләмдәрен әлеге көндә Сәйет Баба урта мәктәбендә география фәнен уҡытҡан Ғилманов Рәсүл Таҡы юлы еткерә. Ул йылдарҙа 10 Б, А һәм В класын тамамлаусылар өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бер шулай таралар, ул инде туғаны ябыр. Ҡолҡоптарға ҡарап сары сәлдәрҙә бер ҡанаты ябыр. Бәйтерһең дә бараттарҙа үтте ҡомһоҙло мәктәп йылдары. Күңелдәрҙә ғүмерлеккә ҡалыр ошо һуңғы моңло сыңлауы. Qarşıda bötті дұрдырымыз, Әйтерһеңдә бараттарҙа үтте ҡомһоҙло мәктәп йылдары. Күңелдәрҙә ғүмерлеккә ҡалыр ошо һуңғы моңло сыңлауы. Ҡыңғыраулы мәктәп йылдары. Әйтерһеңдә бараттарҙа үтте ҡомһоҙло мәктәп йылдары.
мәктәп елдары Қыңғыраулы, қыңғыраулы, қыңғыраулы мәктәп елдары Әйтеріңді аппараттарда өтіп, қыңғыраулы мәктәп елдары көңілдерде өмірлікке балыр, ұшыңғы мұңлы сыңлауы. Қыңғыраулы, қыңғыраулы, қыңғыраулы мәктәп елдары Қыңғыраулы, қыңғыраулы, қыңғыраулы мәктәп елдары Қыңғыраулы мәктәп елдары Қыңғыраулы мәктәп елдары Тапшырыбызды йомғакларга ла вакыт килеп етті. Һездән хаттар һәм видео котлаулар көтеп калабыз. Белешмәләр өчен телефон 8-927 350-9050. Яй һәйкет 16-38-89. Тапшыруды әзерләп алып барусыһы мин Гүзәл Ишкинина, студия операторлары Игорь Топорков, Венер Мөхәррәмов, Виталий Борисов, Юрий Ефремов, тауш режиссеры Гөлсәсәк Низаева, Андрей Тарошин, режиссерлар Зилә Ихсанова, Зарема Хисматуллина һеҙгә уңышлы көндәр, матур ялдар, һәммәгеҙҙең имен һау булыуын теләп хушлашабыҙ. Киләһе осрашыуҙарға тиклем һау булығыҙ.